بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Шу марша догӀийла вай гуламе, шен цӀе йолуш болу «Хьуна хаьий» аьлла. Тахана кхоалгӀа гулам бу вай. Таханлера вай гулам дикачу хӀусамненах лаьцна хир бу. ХӀокху дуьнен чохь хьо мел чӀогӀа муьтӀахь хилархь, хьо мел чӀогӀа дика хилархь, хьуна хаьий, хьайн ненан хьакъ кхочушдан ма деза, хьо кхочушдина вер воций? Хьуна хаьий, хьан ненан хьоьца болуш болу безам хьан безамна юкъахь юккъе башхалла юй? Хьуна хаьий, хьо а ненах схьакъаьстина цхьа да а хилар, АллахӀ Дала оцу наноша шайн доьзал безар цу наношна чудиллина хилар? Тахана муьлхха а шен нанна муьтӀахь болуш болу доьзал, цара хӀусамнаной бахкийча, цара балийна болу хӀусамнаной дика хилча, и доьзал шен нанна муьтӀахь хиларгахь кхин сов бовлу. Амма цара балош болу хӀусамнаной гӀо хилахь, и шен ненаца гӀо болуш болу доьзал гӀо хиларгахь кхин а сов бовлу. Цара балийна болу гӀочу хӀусамнанош кхин а шайн нанойх хер бу уьш. Амма дика хила йолу хӀусамнанас шен ненаца гӀо волуш волу доьзал, шен ненаца муьтӀахь хиларгахь, шен ненаца кӀеда-мерза хиларгахь сутара во иза. Дикачу хӀуманна тӀехь гӀо до цо, дика хӀума хила йолу хӀусамнана кху дуьнен чохь боккха пайда бу. Ӏарбой хилла аренгахь бехаш. Хьалха цхьаболу Ӏарбой вайна ма хаьара, аренгахь бехаш хилла. Оцу аренгахь уьш бехачу хенахь, хи долу меттиг а хьовсий, шайн хьайбанашна яа буц хӀума йолчу меттигехь баха охьаховшаш хилла уьш аренгахь. Оцу меттигера хи лекъча я буц дӀаяьлча, кхечу метте, хи долчу метте, буц йолчу метте дехьа кхелхина боьлхуш хилла иза. Цхьа къонах шен хӀусамненца Ӏаш волуш, нана а хилла цаьрца Ӏаш, кхунна нана а йоккха стаг хилла. Дукха йоккха хиларна, цкъацкъа кхетам чуьра йолуш, ша лелош дерг дицлуш, ша лелийнарг дицлуш хилла цунна. Цхьадолу хӀуманаш дагадогӀуш ца хилла цунна. Амма и шен кӀант даима шен бӀаьргаш дуьхьал Ӏалуш хилла цунна. Кху къонахчо шаьш кхечу метте кхелхина доьлхучу хенахь шен хӀусамнене аьлла: «Вай кхечу метте дехьа долчу кхелхина доьлхучу хенахь, и тхан нана кхузахь вай Ӏачу меттигехь ша йолчу Ӏа дитталахь, цунна хьалха яам а, хи хӀума охьа а йилий, вай кхелхина дехьа доьлхучу хенахь вайца дӀаюьгур яц вай, кхузахь Ӏадуьтур ю вай, цхьамма шайна дӀаюьгур яц де», аьлла. «Мегар ду», аьлла хӀусамнанас шен хӀусамдега, «ахь бохург дийр ду ша», аьлла. Кхунна уьш шайн кечам а бина, кхечу метте, хи долчу метте шайн хьайбанашна яа буц хӀума йолчу кхечу хьан шайн генна кхелхина дӀабоьлхучу хенахь, шен хӀусамдас шега хьехар ма-дарра, и шен марнана хаза цунна улле даар, малар охьа а диллина, цуьнан хене яллал цхьаъ тӀекхаччалц. Цул тӀаьхьа шен цхьаъ бен воцуш волу доьзалхо а шен марненца Ӏадвитина цу зудчо. Ойла елахь цо динчунна. Шен цхьаъ бен воцуш волу доьзалхо а аренгахь шен марненца Ӏадвитина цо. Цул тӀаьхьа кху тӀаьхьа кхетар ву хьо кхо и хӀунда витина. Цул тӀаьхьа уьш шайн кхелхина дӀабоьлхуш, дийнан делкъехь дӀабоьлхуш, шайн дийнан делкъе даьлча, де делкъе даьлча, малх кхетта, дӀабоьлхуш болу нах некъахь шайн дуккха дӀабоьлхуш нах хиларш, йохъелла, кӀадбелла, шайн ӀиндагӀе садахь юьстахбевлча, хӀора а шен-шен хӀусамненца, шен-шен доьзалца самукъадоккхуш охьахиъча, кху къонахчо аьлла шен хӀусамнене: «Хьавалаве и вай цхьаъ бен воцуш волу доьзалхо, мичахь ву иза?» аьлла. Цуьнан жима воьлуш самукъане охьахуур вара-кх со аьлла. Кху хӀусамнанас аьлла: «И кӀант вайна оьшуш вац, и ас хьан ненаца Ӏадвитина», аьлла. ХӀусамдас аьлла: «ХӀун бахара ахьа?» аьлла. «Ӏадвитина-кх ша хьан кӀант хьан ненаца». «Тахана ахь къан елла аьлла хьайн нана Ӏадитина, кхуно воккха хилча, оцу кӀанта хьо Ӏадвуьтур волуш ву, хьо Ӏад ца витийта, цаьрца Ӏадвитина ас, аренгахь берзалош ваахь вуур иза, шун ненаца Ӏадвитина-кх ша», аьлла. Дазделира цу къонахчунна и дешнаш. Кийра багийра цуьнан, кийра Ӏовжийра цуьнан. Кхийтира и ша лелийначух. Аренгахь къанъелла йолу, йоккха йолу шен нана Ӏадйитар мах хиира цуьнан, шен доьзалхо цуьнца Ӏадбитча. Цунна мах хиира цуьнан. Цул тӀаьхьа шен хӀусамнене кхин дош ца олуш, сихонца говран тӀе а хиъна, юхавирзира иза, шаьш делкъаца некъ бинчу метте юхавирзира иза. Берзалош царна цхьа зе далле аьлла. ХӀунда аьлча цхьана меттехь и Ӏарбой Ӏа а Ӏийна, цигара уьш кхечухьа кхелхина бевлча, бахча, цига акхаро йогӀуш хилла, цигахь Ӏийначехь царах буха йисина яа хӀума ю хьажа. Цул тӀаьхьа дукха сиха говранца юхавирзича, шен нана Ӏаддитинчу метте. Цунна шен нана карийра, шен кӀант марваьлла а волуш, гондахьа берзалой тӀулгашца дӀакъехкош, и берзалой цу кӀантана тӀе ца юьтуш, иштта карийра цуьнан шен къанъелла йолу нана. Цул тӀаьхьа и шен нана хьа а эцна, воьлхуш, цунна бардаш йохуш, муьлш шен говрана тӀе а хаийна, шен нана доьзал а далош, схьавеара иза вукхана де. Цул тӀаьхьа дуьйна велла дӀаваллалц, шен нанна муьтӀахь хуьлуш, шен нанна хьалхара дӀа ца волуш, цунна дог хьашта вехира иза. Амма дика хир йолу хӀусамнанас хаийтира цунна шен ненан мах. Шен доьзал цуьнца царна биса боьлча, аренгахь хьажа да а воцуш, гӀо дан да а воцуш, орца ван да а воцуш, акхарошна кӀелахь хьалха и ваъ охьатесна, шен доьзалхо шен ненаца витча, тӀаккха хаьира цунна шен ненан мах. Амма дика хилла йолу хӀусамнанас масал гайтира цунна. Ца везаш ма ца витина цу зудчо и шен доьзалхо, цхьаъ бен воцуш волу доьзалхо шен марненаца Ӏад. Амма цо и Ӏад витар бахьана цу кӀантана хаийта, шен хӀусамдена хаийта шен ненан мах, цунна витина вара цо иза. ХӀай кегийрхой, лерам белаш шайн дай-наной. Церан мах хуур бац шуна, уьш дӀабевлча бен.